Alors, bonjour, merci beaucoup d'être venus, tous les amis de la presse, et bonjour à tou bann internautes ki pe get nou osi. La conférence de presse d'aujourd'hui, c'est surtout en ce qui concerne la démission de, enfin, pas démission, sorry, la révocation de minis Hurdoyal, kot so Premie Minis inn revok li. Osi, nou pou koz lor lafer Silver Bank e Géraldine ek Kailash pou adres zot, zot osi, zis apre. Alor, nou koumanse tre vit an term bann evennman ki nou trouve depi dimans dernie, zordi vandredi, savedir nou pe koz 6 zour. Dan sa 6 zour la, nou trouv, koumadir, bann zafer la inn koumanse, koumadir, enn komedi. Apre, finalman, koumadir, inn fini, koumadir, enn trazedi. Me kan nou gete dimans, Misie Hurdoyal inn met enn post lor so paz Facebook ki'nn repran par L'Express Maurice, kot li pe dir koumsa ki inn revoke. Peu après sa révocation, Vikram Hurdoyal a réagi sur sa page Facebook. En accompagnement de sa photo, il a écrit qu'il n'a aucune raison de s'expliquer auprès des autres. Nous sommes humains, pas des savons. Seki tradir par L'Express. Parski Vikram Hurdoyal, sa post ki'nn mete la, li'nn met sa an hindi, li. Mo lir li. सब को सफाई देने की जरूरत नहीं है, आप इंसान हैं, साबुन नहीं। Alor, li pa bizin donn explikasion a ki ke se swa, li enn imin, li pa enn savon. Se seki L'Express tradir osi. Me sa ti mete dimans swar. Lelandemin, tou dimoun inn gete, Misie Hurdoyal debarke avek so jaket, so foular oranz, li pe desann dan avion, li pe et interviewe par enn lot zournalis de L'Express set fwa si. La, li dir ou koumsa, li fek gagn enn WhatsApp message, kot li'nn aprann ki li'nn et revoke. Me premie anomali, se ki lavey li'nn fini met post lor so paz Facebook, aswar, avan li pran avion, L'Express fini mete inn revoke, li, li pa kone. Alor li dir zournalis la, kan li'nn debark a laeropor gramatin, mo'nn fek kone mo'nn revoke la, parski mo'nn gagn mesaz lor WhatsApp. Alor, which is which, zot bizin met enn lord dan zot manti avan zot rod zet lafime dan lizie dimoun. Me pli grav, li pe dir ou li'nn fek kone li'nn et revoke la, lindi gramatin, anmemtan li pe dir li remersie so Premie Minis. Li pe dir pa so Premie Minis, li pe remersie so Premie Minis ek so fami. Li pe remersie Premie Minis la pou so vizion. Kouma li pe fer enn bon travay pou pei. Li fek aprann li'nn et revoke, li pe dir ou sa la. Alor, sa se lindi. Me seki ankor pli zoli, se ki Premie Minis la, lerla li, li vini, li vinn dir lepep koumsa, sa se trwaziem zafer. Li pa pou dir kifer li'nn revok Vikram Hurdoyal. Me li vinn explike apre, li vinn dir ou koumsa, sa se katriem zafer, ki li'nn zwenn li. Apre so revokasion, li vinn zwenn li, e zot inn tom dakor ki personn pa pou dir ki'nn arive, ouswa sakenn pou atann ki so kamarad dir premie, lerla lot la la pou koze. E ou la, se enn komedi, se koumsa ki roul enn pei. Se koumsa ki enn Premie Minis azir, enn minis de la Repiblik azir, se koumsa ki ou dwa des explikasion o pep pou lefet ki lepep inn vot ou, inn met ou laba pou roul pei. Pe badine. Me pli zoli ki sa, kan Premie Minis la, katriem zafer, mo dir ou la, mo dir ou sinkiem zafer aster. Kan Premie Minis la pe ale, pe al koz ar bann zournalis, pe poz li kestion, be eski ou pou dir ki li'nn fer demal? Eski ou pou dir ki ou repros li? Eski ou pou dir kifer ou'nn revok li? Li pa pou reponn mem, li pa reponn, li Premie Minis la. Non, kone kan boug la va dir kiksoz, lerla mo va gete si le bezwin se fe santir, lerla mo pou al koze. Koumsa ki roul pei li. Anmemtan ki li pe dir tousala, li al dan Flacq, li pe koze laba. Ala boug la demisione kom depite. Sinkiem zafer. Kan zournalis sot deor, dimann li, li pe kone, me boug la demisione kom depite, be aster ki ou pa pou dir nanye la? Li dir, hein, mo bizin al pran konesans. Li pa ti kone. Pena NSS, pena ransegnman, enn Premie Minis pe koze dan Flacq, kan zournalis sot deor, se li pou al pran konesans. Andan li ti san konesans. Hein? Pa fini la. Sink, konbien zafer, mo nepli kone konbien arive la. Sis, aster, sa depite ki inn demisione la, sa la pli komik ki tou sa. Li res manm MSM. Li res manm di MSM. Li demisione kom depite tou. E Premie Minis dir, wi, me li ankor manm dan mo parti. Alor, nou konpran bien ki'nn arive la. Enn minis et revoke, li felisit Premie Minis la pou lefet ki'nn revok li. Li dir, ou sa enn pli bon Premie Minis ki ena. Li demisionn kom depite. So plas vakan dan parlman, bizin al fer parsiel ouswa bizin al met eleksion zeneral. E li dir ou li pe res manm MSM. E Premie Minis la pe dir ou li, li pa pou dir piblik kifer li met boug la deor. Me mo poz enn kestion bien sinp. Eski tou sa dimoun dan nimero 10, sa bann votan ki'nn met enn lakrwa kot Misie Vikram Hurdoyal so nom, zot pa bizin kone kifer zot dimoun ki zot swazir, ki'nn eli dan lasirkonskripsion nimero 10, ki'nn vinn parlmanter, rant dan parlman, ki'nn rant dan enn gouvernman, ki'nn rant dan enn konsey de minis, ki'nn vinn minis lagrikiltir, zot pa bizin kone si pa sa boug la inn fane e Pravind Jugnauth ena rezon revok li, oubien sa boug la inn viktim e Pravind Jugnauth ki a blame pou lefet ki li'nn mal fer pou revok enn dimoun ki zot, zot swazir, zot met dan parlman laba? Which is which? Kouma sa bann elekter la pou al kone la? Kouma zot pou kone si pa si Misie Vikram Hurdoyal reprezant divan zot dime, zot bizin fer li konfians e donn li enn lakrwa, kan potansielman li kapav enn dimoun ki fer enn fot extremman grav, pou ki so Premie Minis inn bizin fout li deor depi dan so konsey de minis? Petet ki li'nn fer enn zafer telman grav kont Leta morisien. Eski sa bann votan la pa bizin kone, bann elekter la pa bizin kone, kan dime zot pou ena enn lot swa a fer, sa boug la reprezant devan zot? Oubien ki le Premie Minis, li, li'nn vinn enn diktater ki kan li anvi, ler li anvi, pou enn wi, pou enn non, li kapav fout enn minis deor e pa redevab anver lepep, pa pou reponn zournalis, pa pou donn rezon kifer pe met dimoun deor. This is the state of play. Sa se kot nou'nn arive dan nou pei zordi. E ena dimoun pe aksepte sa, hein, koumsi rien n'était. E ena dimoun pe trouv li bon, tou seki pe arive la. Me se inkrwayab. Nou'nn ariv dan enn sitiasion intolerab an se ki konsern le fonksionnman d'enn demokrasi, kan zordi, ou pe trouv sa kalite zafer la inn pase dan sa 4, 5 zour la. E mo bizin dir, avek boukou de respe, d'imilite pou le zan de lapres, pou le zournalis, me personn pa'nn al poz kestion lor Anjiv Ramdhany, seki'nn fer samdi swar. Taler, Kailash pou gagn lokazion koz lor la. Kot enn lot minis inn fer enn lot gabzi ankor, e nou pe trouv ki pe arive, me Kailash pou explik zot laporte legal de tout set afer. Okenn zournalis pa'nn demann sa Premie Minis la, be li, li pena enn devwar pou vinn explike ki so minis pe fer? Enn la samdi swar, lot la dimans. Se tou enn kakofoni. E mo'nn dir bien seki mo'nn dir la, hein, avek boukou d'imilite e de respe, ki mo pe dir ki bann zournalis ti bizin, non selman kan zot met mikro kot Pravind Jugnauth demann lor Misie Vikram Hurdoyal, me ti bizin demann lor sa zafer Anjiv Ramdhany la osi, ki grav, ki konsern enn minis de la Repiblik, e ki li osi ti bizin fini lev pake ale. Si ou'nn revok Hurdoyal kan li dan avion, li, li pe dir, li revok li kan li dan avion oubien mem avan, me neseserman ou bizin osi al revok Anjiv Ramdhany pou seki'nn fer, tou dimoun inn trouve lor Facebook, zot bann prop azan, seki'nn al fer depozision, e plis so cover-up ki'nn vinn apre sa. Alor, tou sela, se seki nou trouve pe arive. Me mintnan, mo bizin dir kelke mo sir lopozision osi. Lopozision, zordi, mo trouv Navinchandra Ramgoolam pe fer konferans de pres avek so de konper, e li, li pe dir ou enn zafer inkrwayab, sa la, kan mo'nn ekoute, inkrwayab. E se larezon ki fer nou pe dir bann dimoun reflesi dan sa pei la, avan vote laprosenn fwa. Li, li vinn dir ou koumsa ki, kouma li ti pe revok minis kan li ti Premie Minis. Alor, li ki li ti pe fer, li ti, dapre li, li ti pli zis, parski li ti apel dimoun la, apel boug la, li dir boug la ki li repros li, e li dir boug la, "Aster mo pe revok twa." Lerla petet boug la plin plin enn tigit la, li dir li, "Mo pa pou kapav fer nanye, to bizin ale. Lev pake ale." Li mem ti li koumans sa dialog lev pake ale la. Me, kan mo pe get sa, mo pe reflesi enn sel zafer, me ki kalite manter li enn manter sa boug la, Navinchandra Ramgoolam, pou li dir enn zafer koumsa? Parski akote de li, ti ena Paul Raymond Bérenger kan li pe koze la. Me li pa ti revok Paul Raymond Bérenger limem? Eski Navinchandra Ramgoolam ti apel Paul Bérenger dan so biro, ti dir li, "Paul, mo pe revok twa"? kom li, to lider MMM, to dan gouvernman omwin. Sa lepok la, mo krwar Deputy Prime Minister, li pe revok li, li pe fout li deor dan gouvernman, ouswa ti fer rider pran let revokasion al kit so lakaz? Ki Ramgoolam ti fer? Alor zordi, sa so zafer, seki li'nn fer ar Bérenger ant zot. Me seki zet lafime dan lizie dimoun la, seki kan touletrwa zordi asiz ansam, Bérenger, Ramgoolam, Duval, e Ramgoolam pe explike kouma li, li ti pli zis, li ti ena ladesans d'appeler la personne, de lui dire ce qu'on lui reproche avant de donner la lettre de révocation, et cetera, et cetera. Me le boug ki limem inn revoke, ki pe asiz akote li, e pe dir, "Wi, wi, wi, na vinn bien zis, na vinn top, na vinn serye," Paul Bérenger, li ti gagn revoke ek Ramgoolam. Mo krwar tou militan rapel. E ti al kit rider, al kit let so lakaz. Zame ti apel li, zame ti koz ar li pou dir li kifer pa revok li. Zot bliye tousala. Xavier Duval inn bliye ki an 2014, kan Misie Bérenger met gato dan labous Anerood Jugnauth e apre degaze al fer lalians avek Ramgoolam, Ramgoolam dir Xavier, "Ras, bizin kit gouvernman, ale." Ramgoolam vinn minis finans limem an zin 2014. Li dir Xavier, "Ale." Kifer? Parski li pe al fer lalians ar Paul. Zordi, touletrwa asiz ansam, koumsi rien n'était. Koumadir dimoun bizin aksepte tou. Ou kone zot zistifikatif ki ete pou zot fer ou aval tou sa koulev, serpan, tou seki pe fer ou avale la. Zot zistifikatif, se bizin fout Jugnauth deor. Me Jugnauth la, la pe ale mem li. Pa zot ki fout Jugnauth deor. Lepep ki fout Jugnauth deor. Lepep ki pa pou revot sa gouvernman Jugnauth la ankor. Me sa rezon ki zot pe demann ou, dir ou ki touletrwa bizin vinn ansam, parski lerla bizin asire ki pou fout Jugnauth deor. Me sa, zot pe dir Jugnauth la for alor, si mo konpran bien, sous-entendu. Kan tou dimoun pe dir ou li feb, kan tou dimoun pe dir ou sa kalite gabzi la pa kapav revot sa gouvernman la. Ofet, laverite, se ki touletrwa inn afebli. Ki Ramgoolam, dimoun pa pe le revote, remet laba, e pou sela, Parti Travayis afebli net. Bérenger, plis ankor, MMM inn afebli net. Taler Geraldine pou explik inpe plis. E Duval, li, li pe kit Moris aster la, li'nn dir ou li'nn al get so mama 90 an laba. Ok, fair enough, nou tou konpran sa. Nou tou konpran kan nou paran vinn vie, bizin get li. Mwa osi, mo'nn fek perdi mo papa, mo konpran tousala. Me selman ou dir mwa ou pe al pwinn mwa, kan ransegnman ki pe deroule lor koltar, se ki Xavier pe tat enn kou pozision pou gete ki pou fer next. E li pa pou Moris pandan enn mwa. Parski pa pou asiz ar de la la. Alor, tousala, ce sont les réalités ki dimoun bizin kone. Parski pe menn ou an bato, pe zet lafime dan ou lizie, pe kouyonn ou, pe anbet ou. Tre vit, mo pou tous enn kou lor lafer Silverbank ek seki sa gouvernman la pe fer avek sa zafer de Silverbank la, ki enn lot gro, gro skandal ki, koumadir, pe pas inapersi se zour si avek tou sa bann lezot zafer ki nou ena. Bon, premie, nou kone ki sa labank la pa kone kouma inn gagn license, pa kone kifer li'nn bizin gagn license, ki due diligence inn fer avan ki donn license. Pli inportan ankor, kouma li gagn license, ou trouv gouvernman pe galoupe pe al met kas ladan, bann paraetatik pe al met kas ladan. Me lakestion se poz, enn labank fek gagn lisans, pena enn track record dan Moris, me kifer gouvernman pe galoupe pe al met kas ladan? La, zordi, ou pe trouve sa labank la, li dan enn sitiasion finansier bien grav, Labank Santral inn appoint conservators, et cetera. Me lakestion se poz, eski Konsey de Minis ti donn so laval pou ki gouvernman ek so bann paraetatik al met kas dan enn labank ki pena track record, ki fek gagn lisans? Eski se la décision du ministère des Finances ou le ministre des Finances limem? Parski minister Finans ti tir enn kominike pou dir bizin investi dan, pa kominike, me enn protokol pou dir ki ti bizin investi dan bon de trezor. Me pa'nn investi dan bon de trezor, inn al investi dan enn labank ki fek gagn lisans, pena track record. Ouswa se le Premier ministre ki li, li okouran. Kisannla ki okouran? Nou bizin kone, lepep bizin kone. Parski li involve kas dimoun. Bon, tou seki inn arive avek tou seki nou'nn lir lor internet, lor so ultimate beneficial owner, deor, tou bann problem ki finn ena asosie ek sa labank la, isi nou pa'nn trouv okenn lanket kriminel. Nou pa'nn trouv okenn dimoun, okenn arestasion. Pa'nn, wi, pa'nn, zot pe lev dimoun dan Moris. Lopozision, zot lev dimoun. Mem zot ti rod aret mwa, lot zot rod arete. Me kifer isi, dan sa ka la, pena okenn lanket, pena okenn arestasion la? Alor, tou sa, se tre, tre lous seki pe arive, me li vinn ankor pli lous kan ou poz ou lakestion, me kifer inn sispann oditer? Oditer ki pe revel bann zafer. E kisannla finn gagn loan ar Silverbank? Parski depozit nou kone ki kas pe rantre, ena bann paraetatik gouvernman. Ankor enn fwa, mo pou dir ou, zot pe fer parey kouma seki Ramgoolam ti fer e ki MSM ti pe repros Ramgoolam alepok. Ramgoolam ti pe fer tou sa bann paraetatik la, ek so gouvernman, li ti pe fer tou sa bann paraetatik la al met kas dan Bramer Bank. E nou tou kone ki arive apre. Isi, pe fer al met depozit, pe fer al met kas dan Silverbank. Me isi, se ankor pir, parski la, nou pe poz enn kestion. Ok, parey kouma sou Ramgoolam, inn met depozit dan Bramer Bank, parey kouma aster la, zot pe met depozit dan Silverbank, be kas la inn rantre. Kas la inn sorti dan Silverbank. Lakestion se, dir nou kot kas la inn ale. Fer nou kone kot kas la inn ale aster. Me tou sela, li demontre klerman ki sa gouvernman la napa kapav reste. Sa gouvernman la bizin ale. Nou osi pe dir ou ki pa kapav remet Navin Chandra Ramgoolam. Ni Navin, ni Pravin. Sur ce, mo les Géraldine kontinie e apre Kailash pou adres zot. Mersi, Roshi. Bonjour à tous, bann kamarad de la presse. Bonjour à tous bann internautes, donc, ki pe swiv nou. Alor, mo pou revinn, bien évidemment, lor bann dernie devlopman, lor bann sekous ki finn ena ces derniers jours sur l'échiquier politique. Alor, mo anvi apel sa enn sinema, enn tamasa ki nou finn asiste. E souvan, telman nou trouv tou kalite zafer, tann tou kalite zafer, ces derniers temps, ces dernières années même, nou kapav dir, defwa nou vinn blaze e nou dir, il vaut mieux en rire que d'en pleurer. Sof ki la, kan ou get tou sa bann ipokrizi la, tou sa bann balivern, tou sa bann betiz ki pe dir, tou sa bann konnri, tou sa bann bases, tou sa bann maskarad la, be, mwa, an tou ka, sa pa donn mwa lanvi riye. Mo trouv sa enn trazedi e se tris pou nou pei. Kan ou trouv enn dimoun kouma Rajesh Bhagwan, ki bolom Bhagwan, vous autres, pa finn deza dir lor Navin Ramgoolam? Ki li pa finn dir lor Parti Travayis? E zordi, Rajesh Bhagwan pe intervenir lor radio, li pe vinn dir ou li bien tris, li ena pitie pou Vikram Hurdoyal, ki ti enn extra bon dimoun. Aster, inn met li deor, li pou pran so pios, li pou re al travay dan so karo, et cetera. Tousala pou vinn montre ou, kouma dir, a ki pwin Pravind Jugnauth li diabolik. E deryer sa, lobzektif se vinn dir ou ki, kouma dir, aster pou Rajesh Bhagwan, Navin Chandra Ramgoolam finn vinn enn anz, finn vinn enn sover, li ki pou vinn sov lepei la. Vous autres, kot nou pe ale ek sa kalite azisman la? Kouma dir, pe rod fer dimoun krwar tou kalite zafer. Nepli ena okenn valer, nepli ena okenn kredibilite, nepli kone ki bon, ki pa bon, e tousala, se rezilta bann diferan gouvernman ki ti atet de nou pei ziska prezan. Donk, pe rod fer nou aval tou kalite koulev, ziska ki dimoun nepli kapav fer ladiferans ant lebien ek lemal. E sa, li bien, bien grav pou enn popilasion, li bien, bien grav pou enn pei. E tou sa, mo redir li, se rezilta tou bann dinasti ki nou finn ena alatet de nou pei depi lindepandans ziska zordi. Alor, enn lot zafer ki mo ti anvi dir, la, nou trouve ena ladepite Joanna Bérenger, depite du MMM, donk, ki finn fer enn video lor so Facebook, kot li pe interoz li lor sipa larevokasion de Vikram Hurdoyal, li ena a fer avek elvaz ek inportasion zako. Jako, exportasion, pardon, jako, silvouple. Me, bon, li pe dir ki petet ki Vikram Hurdoyal ti pe fer enn tipe obstak a seki gouvernman ti pe anvi fer petet pou enn de so bann chatwa, et cetera. Bon, sa se so bann interogasion, parski, bon, ou kone lontan dimoun ti reflesi a haute voix, zot ti koz tousel. Aster ena Facebook, zot reflesi lor Facebook, tou seki pas dan zot latet, zot dir lor Facebook. Me kifer mo pe evok sa pwin la? Donk, li finn soulev enn interogasion. Se so drwa, se toutafe lezitim, e la kestion se poz vreman, nou pou gete dan les jours à venir qu'est-ce que ça donne. Me kan Letan finn poz le lider du MMM, Paul Bérenger, enn kestion lor, zisteman, enn ou bann depite finn fer enn video e pe kestionn li lor eski larevokasion de Doyal ena a fer avek, donk, tou le skandal e le gro dosie de exportasion, elvaz sinz dan le pei. Olie ki Paul Bérenger vinn reponn, eski se lalign di parti, antan ke lider, eski le MMM osi partaz sa bann mem interogasion la, sa bann mem inkietid la? So repons se, mo pa kone ki Joanna pe dir, parski MMM nou pa dan enn dinasti. Me kisannla finn koz dinasti la? Ki dinasti vinn fer ladan? Pe poz ou enn sinp kestion. Si Reza Uteem oubien enn lot manm de MMM ti fer sa video la ou ti poz Paul Bérenger sa kestion la, li ti pou vinn koz ou dinasti? Donk, tousala pe fer, pe met lafime dan ou lizie. Parski kan ou pe koz Paul Bérenger, Joanna Bérenger, be li kler ki nou pe koz enn dinasti. Al demann bann militan ki finn klak laport MMM, kouma sa finn fer, ki'nn arive, ki fer zot inn ale. Al demann bann manm, komie manm finn okilte, finn met dan kwin, zisteman pou fer tou, pou fer enn plas pou Joanna Bérenger, be avek lide, bien evidaman, a long term, ki li pran le leadership du parti. Donk, li parey pou Ramgoolam. Nou pena enn Ramgoolam Junior, me ziska zordi, Navinchandra Ramgoolam, dan tou fonksion, dan tou so sorti, a tout okazion, li ankor pe koz so papa. Jugnauth, mo pa bizin rapel zot, deal papa piti, sannla ankor pir, fer piti pas par linpo pou vinn premie minis. Lafami Duval, se mem afer, ankor enn fwa, papa piti, fini Sir Gaëtan, Xavier, aster la ena Adrien. Donk, aster la, Paul Bérenger pe vinn dir ou, ena swadizan bann instans dan le MMM, pa fini, pena okenn de dinasti, Joanna finn pas par the proper channel, et cetera. Me kan pe poz ou enn kestion lor ou parti, lor enn deklarasion ki ou depite finn dir, kifer ou pe remet sur le tapis la kestion de dinasti? Alors, cela pour vous dire justement, c'est sa ladiferans ki ena ant sa bann parti tradisionel la, ant sa bann granper la avek le Reform Party. Parski nou, nou pa finn erit dan, pena personn isi ki pe zwir dan enn patronim rekoni, ki li Badin, ki li Geoffroy, ki li Trilochon, ki li Subratie, ki li Tota. Nou tou, nou la, nou'nn ariv la kot nou ete par travay ki nou finn fer, par seki nou merite. Nou pa finn gagn Reform Party an eritaz, se enn parti ki ena zis, dayer nou finn fek selebre nou setiem laniverser. Sa parti la finn koumanse 7 an de sela par enn sel dimoun, an la personn de Roshi Badin, e ofir e amezir, li finn grandi, e ziska zordi, nou ankor pe konstrir, nou lekip ankor pe grandi, e 7 an apre, zordi, nou pe kapav vinn prezant nou kouma enn alternativ seriez, kouma enn trwaziem fors kredib a tou sa bann dinozor la, mo pa tro kontan sa mo la, a tou sa bann parti tradisionel la, si nou kapav dir, pou vremem nou kapav amenn sa nouvo Lil Moris la. Mersi. Aster, mo pas laparol a nou kamarad Kailash Trilochon. Mersi. Mo remersie bann partner du katriem pilie de nou demokrasi. Mo touzour poz mwa lakestion, ki nou ti pou fer si pa ti pou ena enn lapres ek bann zournalis indepandan dan Moris, parski il est reconnu ki pena zis trwa pouvwar dan enn demokrasi. Sa katriem la, se lapres, parski zot fer enn travay formidab. Mo ti pou zis tous enn bien ti bout sur la dimension constitutionnelle de seki inn arive an seki konsern revokasion de Hurdoyal. Se vre ki kan nou tann nou Premie Minis koze, li dir koumsa ki se so prerogativ, se so pouvwar de appoint e de revoke, e personn pa kapav dispit sa. Nou pa pe dispit so pouvwar de revoke, me nou bizin konpran ki sa pouvwar ki'nn donn li la pou appoint e pou revoke, se lepep ki'nn donn li atraver lalwa. E li bizin azir selon bann paramet legal. E bann paramet legal dan enn demokrasi, li kler ki se latransparans. E la, li pe zwe lobskirite. Nou, lepep, bizin kone ki rezon enn minis ki finn et minis, ki finn pret serman kom enn minis dan enn demokrasi, dan enn repiblik, inn revoke e nou pa konn so rezon. Sakenn pe zwe, "Oh, twa, si to koze, mo pou koze." Donk, sa, se enn zafer ki deplorab e li egratign tre profondeman nou konstitision. Me ormi lepizod de Hurdoyal, nou bizin konpran ki ena de lot minis ki inn fek involve dan enn sitiasion skandalez. Ki finn arive? Ena enn misie ki vinn devan media, konpran bien, li servi platform mediatik, li dir ki enn minis e de polisie finn rant kot li, finn bat li. Li finn al lopital parski li ti'nn blese e li inn al stasion, li finn donn enn deklarasion, li fer enn konplint. Bien bon. E apre, sa dimoun la, li vini, li retrakte seki li'nn dir. Bon, pou koumanse, nou dan enn pei demokratik, ki enn dimoun vinn an piblik, li fer enn alegasion e li fer enn afirmasion, ki li finn fer enn deklarasion, enn konplint a lapolis kont enn minis e de manm de lafors polisier. Enn premie minis pa trouv pou vinn donn bann explikasion de sa insidan la. Me pou mwa, li inkonsevab ki dan enn demokrasi, nou kapav ena enn silans osi total e krwar ki lepep, li aveg e li sourd. Mintnan, kifer mo dir ena de minis? Kan ou ekout bien intervansion de misie Sawan Bihari, li dir kan li'nn fini fer so konplint, li gagn koutfil de enn lot minis, pa Lonorab Ramdhany, enn lot minis ki dir li, fer atansion, si to pa fer to retraksion, mo pou fer aret twa. Me li grav sa. Li extrememan grav. E sa retraksion, sa, misie Sawan Bihari pa finn vinn retrakte. Mintnan, legalman parlan, kan enn dimoun, li al fer enn alegasion ki fos, konpran bien, ki fos, e li fer enn konplint a lapolis, e li servi platform mediatik, telekominikasion pou fer li. Li komet deza posibleman de ofans sou lartik 297 de nou kod penal. La premie, se pou false and malicious denunciation in writing to a person in authority, an lokirans lapolis. E la deziem, se effecting public mischief. E sa de ofans la, se bann ofans tre grav. Me ou tann misie Sawan et inkiete apre ou? Me ki pe fer ar dimoun? Enn minis, selon le dir de misie Bihari, li menas li parski li'nn fer enn konplint kont enn minis, me li grav. Li menas li. E apre, pena okenn swivi. Donk la, ena enn lot ofans sou lartik 46 de l'ICTA. E rapel bien, pou enn wi, pou enn non, dimoun pe et arete 4 er dimatin dan Moris. Non, me si la, avek sa, kouma Roshi inn dir, nou finn trouv enn panopli devennman e enn panopli de size a refleksion dan le 6, 7 dernie zour, me se grav. Mo mesaz o pep morisien, li sinp. Eski nou pou kontigne viv dan enn sistem ki permet sa pouritir de gouvernman la? Mo pe dir pouritir parski mo pe pez mo mo. Parski Roshi pe tap mo lipie anba, parski mo pa anvi dir bann mo pli grav. Me se enn vre pouritir. E seki pli grav avek sa gouvernman la, li pran sa lepep la mwins ki bann pouritir. Li pran nou pou bann ignoran. Konpran bien. Dans les 55 ans de l'histoire de la République mauricienne, nou finn gagn esansielman trwa premie minis. Anfin, trwa nom ki finn tenir le pos di premie minis. Nou finn gagn Ramgoolam, nou finn gagn Jugnauth e nou finn gagn Bérenger. Kan mo asize, mo reflesi listwar du grand peuple mauricien. E si mo al 200 bann ane deryer, Moris ti enn dan bwa avek ros. Se nou bann granper e granmer esklav ki finn debit enn travay dan Moris, ki finn konplete par bann kouli ki finn vini depi Lenn pou fer Moris vinn enn pei prodiktif o nivo de lagrikiltir. E nou dir ki nou debaras nou de kolon e de lesklavaz, me se fo. Parski ki arive zordi? Sa trwa fami la, zot ankor krwar, zot ankor krwar dan zot lespri ke lepep morisien lie par fors a zot, parski zot detenir enn non. Sa arive dan bann monarsi, sa kote ena lerwa. Pou la premie fwa dan listwar de lil Moris, e konpran bien, mo anvi ki sa mesaz la, li pas kler. Sa lane la, le grand peuple mauricien ena randevou avek listwar. Kifer li ena randevou avek listwar? Se ki zame dan Moris, zame dan Moris, nou finn gagn enn swa ot ke Ramgoolam, Jugnauth e Bérenger. Nou pa'nn gagn swa ot ke sa. Mwa, pou koz lafami Duval, lafami Duval, li touzour pe al kot, koumadir, li trouv so zafer pou dan bwa. Se sa so kriter, li. Bon, li pran so responsabilite. Finn ena bann traizon ki zot tou kone dan listwar, par seki MMM inn fer a so bann partizan. E la, li pe revinn trair so prop partizan par asiz, anfin, nou pena letan pou al dan listwar ant MMM ek PMSD, ki listwar ena. Me li kanmem bon reflesir ki Roche so tonton pe retourn lakaz avek so trip dan lame parski li ti enn militan e ki finn atake par bann partizan de PMSD. Nou pa bizin bliye dan listwar. Mo pa pe dir nou bizin kontigne kondane, me nou memwar bizin res kler de kot sa de parti la so rasinn. Zot pe asiz ansam. Zot dir zot ena enn sel koz. Nou ena 80 koz, nou. Li ena enn sel koz. Ki so koz? So koz se bizin met Pravind Jugnauth deor. E ou la? Sa koumadir, ou pe al met enn fler dan lipie Pravind Jugnauth, sa donn li enn kalite konpliman koumsa. Ki bizin trwa fami ek so listwar pou vinn met enn ti Jugnauth deor. Li pou dir li tipti parski li pli kourt ki mwa, hein. Mo pena okenn lot rezonnman pou dir li tipti. Pravind Jugnauth pli kourt ki mwa, mo donn li pli tipti ki mwa. Right? Donk, me se extraordiner sa glwar ki pe donn li la. Si mwa mo Pravind Jugnauth, konpran bien la, hein? Si mwa mo Pravind Jugnauth, mo pey le meyer medsin ki ena dan lemond pou get Bérenger ek Ramgoolam so lasante ziska sa eleksion la, parski sa de dimoun la mem, sa mem so meyer azan ki li ena. Me atansion, ena enn lekip ki finn leve, pirman san de kriter, konpran bien, lintegrite e lakonpetans. E sa de prinsip la, li kristalize dan enn parti ki apel Reform, e Reform so lider se Roshi Bhadain. Parski li inkarn sa bann prinsip la, e odela de sa, li enn travayer asidi. Alor, azordi, mo anvi ki lepep morisien konpran. Tou bann ki ena zanfan, ou ki anvi gagn zanfan, ou ki zenn, li ena zordi enn posibilite ki zame finn existe, ki indepandaman de kouma ou apele, ki ou stati sosial, ki ou kas, ki ou relizion, ou ena laposibilite de par ou aksion e ou lintansion postil ou kom Premie Minis. Zame finn existe sa, sa. Zame finn existe sa swa la. Kan nou pe dir, redir e kontigne dir, ni Navin, ni Pravin, se pa kont sa de dimoun la, se kont de lide. Lide e sinp. Pou la premie fwa, nou pe donn posibilite o pep morisien ena lekouraz krwar ki nou kapav ena enn dimoun ki enn Premie Minis sa pei la, ki pa sorti dan bann dinasti, e li pou kit sa dan tout so demokrasi à la relève du Reform Party oubien de la génération mauricienne future, ki pou kapav omwin dir, wi, li posib. Wi, li posib, parski Roshi inn fer li, dan Reform inn fer li. E atann, enn de bann mezir de Reform. Mo pa kone konbien dimoun inn pran letan al lir sa, mo dir dimoun ena ase letan, dan 80 zour, pran, get enn mezir. Enn de bann mezir Reform, se ki pa pou ena enn Premie Minis ki pou fer plis ki de manda. Donk, o depar mem, nou pe dir ki nou pa krwar dan ladinasti. Kisannla ena sa kouraz la ki vinn fer sa zordi? Donk, le swa ki nou bizin konpran zordi, le swa. Le swa, li inportan, parski se sa enn vre eleksion. Li pa koumadir inn dir ou fer enn multiple choice. Mwa, mo kone kan mo ti fer bar, Richard pou konfirm mwa si li ankor existe, dan multiple choice laba ena A, B, C, D, E. Me isi ena zis A ek B. Si pa karay dife. Kot ou ale, dife, ou mor mem ou. Me zordi nou pe donn ou enn souf. Get sa, li paret ase ironik ki nou riye avek sa, me souvan, bann gran trazedi, enn dimoun glise tonbe lor sime ki tris, me nou tou dimoun riye. Li fer riye, me li fer plore. Ki apre 55 an, ki sa lepep la inn prouve ki dan Moris ou ayer, ki nou ena bann gran, gran konpetans. Sa Moris la inn batir. Nou ti enn lafore ros, get ki nou'nn fer sa vini. Me nou pa kapav ena enn lot dimoun ot ki Ramgoolam e Bérenger pou vinn Premie Minis. Enn Ramgoolam ki, mo dimann mwa, eski li rapel seki li'nn dir gramatin, e tanto, kan, avan li al dormi, seki li'nn dir gramatin? Donk, pa pran nou vreman sa kantite ignoran la. Donk, sa lekip la inn reyni. Inn reyni parski nou ena anvi get sa. Mwa, mo pa interese koz gagne, perdi, mwa. Mwa, nou'nn fini gagne lemoman ki nou'nn met sa posibilite la dibout, ki ena enn challenger. Sa challenger la apel Roshi Badin, akonpagne de Kailash Triyojan, de Géraldine, de Riyad, de Linda e dezot. Nou pa per zot. Me lepep bizin konpran sa swa la, li enn swa sakre, enn swa ki Bondie ena voye. Mintnan, zame finn arive dan listwar politik morisienn ki enn parti politik, li dir lepep, seki mo pe al dir. Nou deza ena nou lalis kandida. Nou ena plis ki 60. Me selman, nou pe gard nou laport ouver konpletman ek tout le posibilite. Seki mo le dir, ki tou bann dimoun ki santi ki zot ena enn devwar pou vinn azout a seki nou pe fer, pou vinn kontribie, nou pe dir zot ki al dan nou bann website, nou Facebook, nou Messenger, avoy nou zot CV, parski nou anvi ankor dimoun ki ena konpetans e integrite. Ena ankor boukou dimoun deor ki kapav fer boukou pou sa pei la, me pou boukou rezon, zot pa pe vinn delavan. Konpran mwa bien, sa lekip la, nou pa get ras, relizion. Sa lekip la, nou pa get kas, nou pa get non, mo pa bizin Ramgoolam ou enn Jugnauth. Mo ena mo plas, e mo pe dir li, mo angaz mwa. Dan seki anvi vini ankor, si mo trouve mwa ki mo bizin sed mo plas, mo pena okenn problem, parski mo ena enn sel lide, mo ena enn sel lespri, ki nou met sa 80 reform la an plas. Mo konfian ki dan 3 an, Moris pou enn pei ki pou et fier, parski nou pou donn li enn plas dan map lemond o nivo de la demokrasi, du devlopman ekonomik e de la pe sosial. Tousala ena ladan. Nou vinn lil le pli ver di mond. Me pou tousala, mo pe fer apel avek mo lame ansam a tou bann konpetans ki existe, ki dan Moris ou ki zot deor. Mo pe dir zot, inn ariv ler, parski nou pena boukou letan. Inn ariv ler pou vinn ver nou e ena zot plas, zot ena zot rol. Le de kriter, mo repete, konpetans, integrite. Vwala mo mesaz. Pas a la kestion, bann kestion. Mersi boukou, Kailash, pou enn diskour bien elokan. Mersi. Mwa, mo pa ti kone ki Kailash pou al explik tou sela an detay azordi, me se fasinan. Fasinan. Mersi. Mo bien, bien kontan ekout li koze la. Seki li dir, mo panse tou bann oditer parey. Tre vit, mo ti anvi pas enn ti kou a enn nouvo manm di Reform Party, Linda Tota. Linda, mo pou les ou introdwir oumem tre vit. Me zis pou enn ti summary, se pou dir ke Linda finn anplwaye de bank, finn fer tou enn karyer dan le sekter banker, e tre, tre aktif sur le kote sosial, linn deza lor board MACOSS, e linn join Reform Party, li pe travay dan la sirkonskripsion nimero 1, e tre probableman pou et kandidat osi dan la sirkonskripsion nimero 1 avek nou bann lezot kamarad laba, inklian Daniel Emilien, ki enn ansien mer de lavil de Beau Bassin-Rose Hill. Alor, san pli tarde, mo pas zot la, e apre sa, nou pran zot bann kestion. Nou osi akeyir nou kamarad Alkiz Ramdin, ki, apre boukou letan, mo retrouv li devan. Bienvenue, Alkiz. Bonjour tout le monde, merci d'être présent. Bonjour à toute la population mauricienne. Moi, mo Linda Tota. Mo'nn fer karyer dan le sekter banker pandan 23 an. Mintnan, mo a mo prop kont, mo konsiltant pou mo prop firm de konsiltant, me mo osi enn travayer sosial. Mo sur le terrain depuis 20 ans, on peut dire, mo dan la circonscription numéro 1 et un peu plus loin aussi, dans la région de Borstal, dans la région de Validie de temps en temps. Me seki inportan, le mesaz ki mo fer pase, le swa pou mo rezwenn Reform Party, se enn swa par rapor o valer, o zide e o rezilta. Zot kone, mwa, antan ki akademisien, le causal effect, li inportan pou mwa. Koz e efe. Donk, si ena enn lefe ki pe arive azordi, il y a une cause à cela. E kan nou al a la rasinn de toutes les causes dans le monde entier, nou trouv bann solision. Et la solution se trouve juste là, dans les 80 réformes ki Reform Party inn fer avek enn travay tre intelizan, boukou de pasians e boukou de tolerans osi. Kifer mo dir tolerans? Parski sa inn amenn lom limem a reflesir. Le comment des choses, le pourquoi des situations, et aussi voir aussi quel doit être le résultat. Parski nou pa gagn drwa pans ke pou azordi, nou bizin pans o fitir. E se reform la, se liv la ki prezant nou le 80 reform, li kouma enn mapping pou lavenir. Setadir, li donn nou enn direktiv, enn gid pou nou kone kot nou bizin koumanse, ki nou bizin korize e kot nou bizin ale. Mo adres mwa a toutes les familles de l'île Maurice, toutes catégories confondues, e mo espere ki nou gagn zot soutien, toute l'équipe de Reform, pour faire de nos jours des meilleurs jours dans la joie et la sérénité. Merci. Mersi, mersi boukou, Linda. E la, nou pran zot kestion. Alor, biensir, zot ena kestion lor seki nou dir lor demision Doyal, lor Premie Minis, so bann deklarasion ki linn fer, e osi lor lopozision, ki vedir ou, kan zot revoke, zot fer lot manier, me selman Ramgoolam ti revok Bérenger limem, e la, aster zot asiz ansam, zot koze. Apre, biensir, sur Silver Bank, tou seki nou'nn explike lor sa gro skandal la, nou, nou apel li enn skandal. E apre, bann lezot kestion ki, lor seki Kailash inn dir, Linda e Géraldine osi, ouswa si zot anvi demann Riyad osi, pa de problem. Nek dir nou kisannla zot pe adres zot kestion. Non, ou kone, kan Pravind Jugnauth pe vinn dir ou li pou met enn eleksion parsiel, e premierman, mo bizin dir, mwa, mo pa krwar pou ena eleksion parsiel, hein, mwa, mo krwar pou ena eleksion zeneral. Kifer mo dir sa? Parski mo pa krwar enn gouvernman kapav pran le risk al perdi dan enn parsiel zis avan enn zeneral. Li pou enn tro gran risk pou li. E tou seki nou pe trouve partou, dimoun pe dir, sa gouvernman la extreman inpopiler, pa pou gagne. Alor, mo krwar li osi ena sa bann ransegnman la, malgre li pe dir ou li met parsiel, li kone ki si li met parsiel, li pe pran enn gro, gro risk. Sa, se enn zafer. Deziem, mo pou dir ou fran, mo trouv li bien bet si lopozision al met kandida dan enn parsiel kan pou ena zeneral dan kelke mwa. Kifer zot pe dir swadizan, mo trouv, la mo trouv Jugnauth pe koumadir pe rod dir ki si Ramgoolam for, dir li vinn poze laba, et cetera, et cetera, be li pou bien bet de lapar de Ramgoolam pou al poz kandida dan enn parsiel zis avan enn zeneral, kot li kapav pran le risk reperdi ankor enn trwaziem fwa sa fwa la. Alor, tou sa, mo krwar se zis enn blef. Me sesi di, mo pou dir ou enn zafer. Ou kone, kan mo'nn get tou seki inn arive ant nou apel li Pravind Jugnauth ek Vikram Hurdoyal, e zot espes de sinema ki zot inn fer depi dimans ziska yer. Ou pa kapav pa poz ou lakestion, me eski ena enn konplisite ant zot? Eski ena enn konplisite ant zot? Parski kan ou get sa evennman, mo pa pou repet seki mo'nn dir, kronolozikman, mo'nn explike depi dimans ki'nn arive, me kan ou trouv enn minis, li pe dir ou, li'nn et revoke, li remersie boug ki'nn revok li la, li remersie so fami tou. Li dir ou li pran so pies, li pe al retourn dan so karo. Aster apre enn ti moman, ou trouv Premie Minis la vinn dir ou, li, li pa pou dir kifer pe revok boug la. Dimoun pa bizin kone. Tan ki boug la pa ale, pa al dir kiksoz li, e li, li pa trouv le bezwin so fer sorti, li osi li pa pou al dir. Kouma dir, tou dimoun dan Moris, bann, kouma to dir sa, bann ignoran, bann bet, hein, bann stipid, bann idio, nou bann idio, nou tou bann idio. Sa ki zot pe panse la. Aster pa fini, boug la demisione kom depite, li koz enn parsiel, sa enn kestion ou'nn poz mwa, me selman, li res manm di MSM. E dindon de la farce la, tou sa, se lopozision. Kan mo tann Bhagwan Ramgoolam, Bérenger koze, zot pe vinn felisite Hurdoyal aster. Me si dime ou al trouve enn konplisite, enn konivans ant Jugnauth ek Ramgoolam pou al met enn fos, fos parsiel, lerla ki arive, zot pas pou kouyon, zot, sa kou la. Ou konpran ki pe deroule la? E dan tou sela, personn pa pe kapav vinn dir ou exakteman. Me enn minis de la Repiblik inn et revoke, kot li'nn fote, ki pe repros li, ki li'nn fer ki pa bon? Mwa, mo dir ou, so bann dimoun ki'nn vot li, met sa lakrwa la, inn fer li konfians dan nimero 10, bizin kone. Tansion, taler zot al revot enn boug ki pa bizin vote. Ouswa petet le Premie Minis, li, li'nn vinn enn diktater, kan li anvi, ler li anvi, li kapav met ninport sa deor san okenn rezon, li, li pa pou dir. Sa osi posib, nou pa kone. Ou kone, mo pa dir sa, me mo pa dir ou pou ena selman le MSM, me definitivman pa pou ena lopozision ki pe anvi al lager dan zeneral, mo pa krwar li pou al met kandida dan parsiel a enn mwa ou de mwa de enn zeneral zis avan sa. Amwin ki, mo pa kone mwa, kapav ena bann parti ki pou fer li, hein, posib. Mo pa kone. Me pa Reform Party, se sir. Sa, mo krwar nou adamant lor la. Me pli inportan, seki mo anvi fer ou konpran, tousala bann lafime pe zet dan ou lizie. Sa ki mo anvi dimoun konpran bien. Mem dernie fwa, kan Lutchmeenaraidoo ti ale, kan Pravind Jugnauth ti vinn dir ou pou ena parsiel dan nimero 7, pou ena parsiel, li res dir sa kouma dir enn mantra. Lerla dernie ler, li vini dir ou non, aster met zeneral. Sa bann dimoun la, zot parol pena okenn valer. Ou panse boug la enn Premie Minis, so parol ena valer? Nou, nou pa pans sa, parski nou fini trouve. Aster Ramgoolam, kouma mo pe dir, li, li pe dir ou koumsa, kan li revok minis, li apel li zantiman, li explik li, li donn li dite bwar, li fer li kontan, apre li dir li revok li pou tel rezon, apre li fer li ale. Me li ti revok Bérenger. Fer Rydal kit let so lakaz. Bérenger pa asiz kot li, kan Ramgoolam pe dir tousala la, Bérenger pe dir wi, wi, wi. E li mem li ti gagn fout deor ek sa Ramgoolam la mem. E zame ti dir li avan kifer pe revok li. Be kouma ou kapav krwar sa bann dimoun la? Inn ler pa enn gran sanzman, kouma Kailash inn explike. Ena de ti zafer mo ti a kontan dir, hein. La première chose, se ki Pravind Jugnauth, kan li pe dir li pou call enn parsiel, se ki nou apel dan poker enn bluff. E nou, nou pa rant dan so bann bluff. Nou ena lot zafer pou fer. Me ena enn distinksion ki mo ti a kontan fer, mo pa finn fer li kler taler la. Ena enn diferans ant enn revokasion ek enn demision. Enn demision, se le swa di minis ki dir ki mo pe demisione, donk mo ena mo bann rezon. Me enn revokasion, li inplik boukou plis parski li dir mwa kom Premie Minis, mo nepli ena konfians lor twa kom enn minis dan mo kabine. Kan li fer sa konklizion la, li dwa nou enn repons. Lor ki baz li dir ki mo nepli fer twa konfians kom enn minis dan mo kabine? E se la kot mo kol li a so responsabilite konstitisionel kom enn avoka. Absoliman. Seki Kailash pe dir ou la, enn zafer inportan. Kan ou pret serman kom minis, ou dir, "I will give my counsel to cabinet." Ou pou konsey le Premie Minis e ou pou donn ou lopinion, ou konsey dan le Konsey de Minis. Pravind Jugnauth, kan revok enn minis, an dot mo, seki li pe dir ou dan le sistem westminsterien, se ki sa minis la nepli ena so mo a dir dan sa Konsey de Minis la. Li nepli ena konsey pou donn enn Premie Minis. Li nepli ena konsey pou donn sa kabine la. Li pe revok li parski li nepli fer li konfians dan sa Konsey de Minis la, e li le amenn enn lot dimoun pou vinn ranplas li mintnan. Se seki li fer. Me larezon ki fer, pa le dir. Sa li dwa nou. Li dwa lepep. Li dwa sa bann elekter nimero 10. Wi. Ou kone, pena okenn mit 4-14. Nou, kan nou al partou dan sa bann rezion riral, lenor, les, lesid, lwes, nou trouv kiksoz de diferan. Nou trouv enn elektora ki pa le Ramgoolam, pa le Jugnauth. Li dir ou Jugnauth bizin ale, me li dir ou li pa pou remet lame dan Ramgoolam osi. Se sa elektora la ki nou, nou al gete. Se sa lelektora ki nou, nou vini, nou explike 80 reform, nou montre nou bann kandida, et cetera. Ena diferan tip delektora. Ena enn bann elektora die hard ki enn pake pa pou sanze. Ena elektora tiatwa, kouma nou abitie dir, sa pa pou sanze. Ena bann dimoun ki pou zot, kouma dir, politik inn vinn kouma football. Sa bann dimoun la bien difisil ou al fer zot rezone, fer zot konpran. Me lakestion se kan ou get li an term de nonb, komie ou ena ki tiatwa, komie ou ena roder bout, komie ou ena ki die hard, bann dimoun ki, kouma dir, zot res fize dan letan avek enn parti, e komie ki oule enn sanzman, komie oule nouvo, komie oule fout ou deor. Nou, nou pa get sa elektora la. Alor sa, mo kas le mit 4-14, parski ke swa dan levil, ke swa dan le rezion riral, nou trouv li parey. Lakestion ki ou'nn poz mwa, enn kestion tre interesan. Pandan ki ou pe dir mwa sa, Alkiz, mo'nn reflesi lor enn zafer. Mo krwar se la deziem fwa. La deziem fwa ki ou gagn enn dimoun dan nimero 10, ki'nn ariv ziska lor 9, 10 000 vot. Premie ti Raj Dayal, indepandan. Deziem, Vikram Doyal, indepandan. Il se trouve que toulede inn al fini dan MSM e il se trouve ki toulede inn et revoke. Dan de dimoun dan nimero 10, ki ti ena 9, 10 000 vot dan lame, kom indepandan, e vwala seki inn ariv zot, zot destin, kouma zot termine. Petet ki MSM ena enn zafer bann dimoun nimero 10. Kan zot pran kandida popiler, zot met sou zot banier laba, mo pa kone. Me mwa, mo pa kone si pa, wi, definitivman, li pou bizin inpakte lor bann dimoun ki, bann siporter de Vikram Doyal, ki'nn vot, wi, ki'nn vot MSM dernie fwa akoz Vikram Doyal ti enn kandida MSM, e ki zordi kan zot trouve inn met li deor e pa pe kapav donn okenn rezon valab, pa, okenn rezon mem pa pe done. Bliye rezon valab, pa pe done mem okenn rezon, me petet ki sa bann dimoun la pou ale, pou al get zot fami, pou al get zot konesans, kamarad, pou dir, me pa revot MSM ankor, apre seki zot inn fer ar Vikram Doyal. Me sesi di, mwa, mo pe dir ou ki dan bann rezion riral, res zis enn pogne dimoun ki nou apel nou bann tiatwa, ki pe siport MSM. Betiwa. Bann betiwa, bann tiatwa, bann roder bout, bann dimoun ki pe fini lavenir tou lezot dimoun dan sa pei la. Sa bann la ki pe mars ek MSM la. Aster komie ladan, dan sa kategori la pou kit MSM, sa mo pa pou kapav dir ou, Alkiz, parski sa bann dimoun ki, kouma dir, apart get pou zot, zot pa pou get pou pei, zot pa pou get pou sosiete, zot pa pou get pou zot vwazin, zot kamarad. Sa mo pa kapav kone komie ena koumsa. Tigit selman, dapre mo obzervasion. Bien rar, ou kaziman inposib, enn dimans swar, enn Premie Minis ariv, li, debi sware, revok enn so minis, prepar enn remaniman, anonse enn tel, enn tel kominike State House, a 10 er aswar, enn dimans. Ki ou panse inn arive, malgre pena rezon, ki enn dimans swar, Premie Minis revok so minis, reshuffle kabine, ek tousala pase. Ena enn lot koze pe dir ki inpe flou, ki Vikram Doyal ti ena lintansion demisione dan le prosin zour. Mo dakor ar ou. Mo sir e sertin ki bizin ena enn evennman, enn deroulman ki'nn presipit ladesizion Pravind Jugnauth kom Premie Minis, pran enn desizion revok so minis enn dimans swar. Okenn premie minis ki kone ki li pe fer, li pa pou al revok enn minis dimans swar ek fer enn remaniman dimans swar, sirtou ki minis la pa dan pei, e li pe, petet ki li fini kone laba, me li pe bizin pran avion vinn isi. Si ou bizin fer li avek, nou apel li koumsa, avek presipitasion, e la sel rezon se ki ou kone boug la pe demisione landime gramatin. Koz sa ki ou bizin revok li avan ki li demisione. Parski lerla tou zournalis pou al dimande kifer inn demisione. La pe dimande kifer inn revoke, e larepons se, tan ki li pa dir, mo pa pou dir. Anfin, komik. Ou kone, Pravind Jugnauth, linn dir ou li prepare a tout evantialite. Mwa, mo kone ki li pou fer tou pou li rod gard pouvwar. Kan ki li pou done, ki pou anonse, bidze, kan ena pou fini pei la, bankrot pei la, me zot pou rod fer tou pou vinn sov zot lanpir. Sa, se sir. Alor, ki so plan inisial ti ete, ki so plan vini aster la, ouswa li pe servi seki inn arive aster la pou al kree enn zistwar de parsiel, zis parski li pou al rod re-retard lezeleksion zeneral. Mo pa kone ki so plan ete. Me seki mo kone ki sa pei la bizin, sa pei la bizin lezeleksion zeneral o pli vit posib. E mwa, dapre mwa, san mo rant dan gran detay, mo kapav dir ou ki mo panse lezeleksion zeneral pou ver zilye ou out, out de set ane-si. Sa se mo lopinion. Wi, Alkis, avan termine, Riyad ena enn avion pou pran. Li bizin al laeropor, si nou ti kapav nek exkiz li. Mersi, Riyad. Bon vwayaz. Wi, Alkis. Wi, sa demision, sa revokasion de Vikram Doolal la, dan tan, ti pe dir, il faut nou al lane prosenn. Si nou get bien le kalkil, parlman disout, parlman le 21 novanm. Enn Premie Minis, caretaker government, la ziska komanse, wi, kot li kapav organiz eleksion. Li enn tipe le rev karese kontra. Me la, avek sa demision la, zis de swa, swa fer parsiel. Si li fer parsiel, li ankor mintenir sa rev ki ti ena, lane prosenn. Me si li pa fer li, ou kone, pase pou bann statistik. Kan kapav eleksion, malgre nou la, me si, ki bann lezot. Alkis, mo pe konpran exakteman seki ou pe dir, e mo repons a lapopilasion morisienn, a lakestion ki ou poz mwa, Alkis, se sesi. Pravind Jugnauth pou fer tou pou li rod gard pouvwar. Pou sela, li pou pran enn desizion lor dat eleksion ki dan so lavantaz. Se so prerogativ, li pou pran li dan so lavantaz pou donn li pli sans gagne. Me ena enn sel zafer ki lopozision kapav fer, ki mo'nn dir a maint repriz, e zordi Vikram Hurdoyal inn montre zot sime la, se 10 dimoun dan lopozision demisione kom depite aster la. Tir sa kart la dan lame Jugnauth. Zot dir trwa parti inn vinn ansam pou fer met li deor. Me selman zot pa pe kapav fer 10 dimoun demisione dan sa trwa parti la, dan parlman. Parlman la pa sieze, sa, zot asize bez kas lakaz. An mars, si pa le 28 mars ki li pou revini. Kifer zot pa fer 10 dimoun demisione aster la, tir sa kart la dan lame Jugnauth, kot nou sir, apartir 240 zour, oblize dan eleksion zeneral, tout lapopilasion fixe. Sa kart la, se dan lame Navinchandra Ramgoolam, parski li ki kontrol sa lalians la. Eski Navinchandra Ramgoolam kapav dir sa Paul Bérenger, kapav dir sa Duval? Sa demontre ou ki zot pa pou kapav roul enn pei, parski enn desizion koumsa, zot pa kapav pran a trwa. Bon. Dot kestion? Zot kapav demann nou seki zot le, hein, parski nou pa fer konferans de pres pou perdi letan zournalis sak semenn, nou. Ou kone, Alkis, zis avan ou dir, Kailash ti fek explik sa, sa 80 reform la, se sa ki nou, nou pe al fer pou sa pei la, pou sanz pei la. Sa 80 reform la, se sa ki pli inportan. Linda osi inn explik sa, Géraldine inn explik sa, Riyad inn explik sa, maint repriz, bann lezot manm osi. Mem le dokter Kavisha-Ramesar lot zour. Konpran mwa enn zafer bien. Sa ki bizin fer. Aster si ena lezot dimoun inn anvi vini pou donn koudme, nou toultan alekout. Ou pe dir mwa, mo'nn koz ar José Moir, li ti pran kontak ar mwa, nou'nn zwenn de fwa, trwa fwa, nou'nn zwenn, nou'nn koze, et cetera. Me ena bann zafer ki nou pa kapav aksepte an se ki konsern ki pou al fer pou sa pei la e kisannla ki pou al fer li. Ou pe konpran mwa? Gagn bann dimoun pou proteste devan kazern, devan parlman, devan bann lezot institision. Se bien, se lademokrasi. Li demontre ki ou pa pe dakor avek enn sistem inzis. Me pa ve dir ki enn protestater ki pa dakor avek enn sistem inzis, neseserman vinn enn gouvernan ki kapav al roul enn pei. Ou pe konpran ki mo pe rod dir ou? Kapav enn dimoun, li la, li bon pou li vinn montre, li ena lekouraz vinn montre seki pa bon, seki inzis. Me pa akoz sa ki sa dimoun la dir, be, li neseserman kapav vinn enn minis. Get sa gouvernman la ki'nn arive. Ou pran leka de Vikram Doyal. Li ti gagn bann vwa dan bann vot dan nimero 18, dan nimero, pardon, 10. Me kan zordi ou'nn fer li vinn minis, ou le ou pa le, li vinn minis enn ti peryod de tan la, depi Gobin ti ale, avek Stag Party, ou'nn met Doyal, Doyal inn ale, ou'nn met Seeruttun, kapav Sohila pou trap li isi la, pa kote. Right, trwaziem. Ki sa demontre ou? Ki pa pe konn swazir dimoun ki bizin avek konpetans ki bizin pou fer minis dan pei. Lil Moris pa pe gagn le 20, 24 meyer personn pou et de minis de la Repiblik. Sa ki sa demontre ou? Be nou, nou pa le ariv nou dan enn sitiasion koumsa, kot nou pran dan enn gouvernman, mem nou gagn eleksion, kot nou ena bann dimoun ki, koumadir, nou pe bizin bous trou mete. Kifer? Parski nou bizin al fer lalians, nou bizin al aksepte X, Y, Z, parski li ti pe proteste devan parlman. Li pou kapav roul enn minister. Li pou kapav fer seki bizin fer pou sa pei la bouze, sort dan sa bann problem ki ena la, pou ariv kot bizin arive. Pa neseserman. Me tou sa, mo'nn diskite ek José. Ou pe konpran mwa, ou ti anvi mo dir ou enn tigit, mo dir ou. Alor, Kailash inn fer enn lapel, ki nou ena deza enn lalis de 80 dimoun. Nou ena 80 reform, nou ena enn lalis de 80 dimoun. E sirtou bann madam osi, parski nou ena anvi ki nou gagn omwin enn tier de nou bann kandida ki reprezante, bann madam ki reprezant lepei. Alor, pou sela, nou bizin gagn bann bon postilan ki nou kapav swazir le 60 meyer e nou plas zot dan sa 20 sirkonskripsion la, e osi de a Rodrig, 62. Nou pe refer enn lapel. Dir tou dimoun ki ena anvi vremem lager pou sa pei la, sinser, dinamik, debrouyar, kouraze, ena vizion, e sirtou pa roder bout, be vinn join nou. Nou swazir le 60 meyer. E kouma Kailash dir ou, dimoun dan Reform Party, ki li mwa, ki li Kailash, ki li Riyad, Linda, Géraldine, oubien ninport kisannla dot, nou dakor, nou, si ena dimoun meyer, nou met dimoun meyer la. Mem Boyji, mo pou kapav step down. Les enn lot dimoun, si li mie ki mwa, pou gagn eleksion la, pou fer sa 80 reform la, mo pou epol dimoun la, mwa. Si ena li, divan mwa, li vini. Me mo bizin, nou kapav swazir 60 meyer dimoun pou sa eleksion la. Pou sela, vinn lor nou paz Facebook, avoy mwa enn mesaz lor Messenger, avoy ou CV, tou sa. Ok? Oubien avoy Kailash, Géraldine, oubien ninport kisannla, lor paz Reform Party osi. Enn deklarasion lapres Pravind Jugnauth, li komant enn tipe lor bann challenger. Pa mal, li dir mwa, reflesi enn tipe, li dir, me mo sel sa challenger, se Navin Ramgoolam. Ou kone osi, pozisione kom fitir Premie Minis, pa trouve koumsi MSM ki pa pe reform, pa pe fixe li, fixasion lor Navin Ramgoolam. Mo pou reponn ou, me Kailash anvi dir ou enn zafer avan, les li. Non, me li sinp, sa lozik la, Alkiz. Se vre, se vre ki Pravind Jugnauth, li trouv enn sel challenger. Parski enn challenger, par definision, li kapav mat ar ou. Li egal ou enn tipe pli for ou enn tipe pli feb. Me Roshi Bhadain pa dan sa kategori la. Li pa pou trouv li so challenger, li trouv li so vinker. Se ki, mo pa konn mo kapav azout gran zafer lor seki Kailash inn dir, me zis pou dir ki, taler la li dir ou la, Si Jugnauth kapav al rod pli bon medsin lor laplanet pou gard Ramgoolam bien, pou gard Bérenger bien, li pou fer li. Parski sa de la, se so de gran azan ki lepep pa oule, e akoz lepep pa pe oule sa de la, Jugnauth panse ki kan li gard sa de la la, li ena enn sans regagne. Akoz sa, li pe dir ou so challenger, se Navin Ramgoolam. Mwa, mo pa ni challenger Ramgoolam, mwa, mo pa challenger Pravind Jugnauth. Mwa, seki mo ete, se enn sinp sitwayin morisien ki pe donn lepep morisien enn swa. E si li exers sa swa la, mo fer sa 80 reform la, sou enn afidavit zire an Kour Siprem, dan 3 an nou sanz pei la net. Si dimoun la vote, nou fer li. Pravind Jugnauth pe dir demaske bann dimoun lopozisyon, Premie Minis pou diriz pei, ou parmi bann dimoun lopozisyon pou diriz pei. Ou kone kouma eleksion zeneral deroule dan Moris an 2019, enn rale dokiman de Ramgoolam, Parti Travayis, video, ainsi de suite. Pa aprian ki Pravind Jugnauth, vi ki li fini dir ouvertman pou demaske zot, ou pas par li ladan osi. Me bann fini vinn aret mwa lor lari. Ou pa ti vini, ouwe, mo ti al interview mo madam, lakaz kot mwa. Li pa ti vinn aret mwa pou sa, ki ti arive? Dan 2 semenn, 3 semenn, bann kas so sarz provizwar, li ale. Kan ou fer seki fos, li pa pou tini. Be, mwa, mo pa krwar seki ou pe dir la, mwa. Ki sa ki lepep oule? Lepep oule trouve kisannla ki pou fer li zwenn de bout. Lepep inn anvi trouve kisannla fer roupi vinn for, pou ki so lavi vinn stab, so lavi vinn meyer. Lepep inn anvi trouve kisannla donn so zanfan lavenir. Lepep inn anvi trouve kisannla remet bann institision an plas. Lepep inn anvi trouve vremem kisannla kapav fer Lil Moris regagn so dignite e pa al tal tal lame ar lezot pei, koumadir nou vinn sarite. Lepep inn anvi vremem enn lider ki pou lev pei la e fer pei la rivaliz avek bann lezot pei. E non pa fer nou vinn, koumadir, bann bik manga, bann mandian. E pa fer nou vinn, koumadir, lot dimoun so esklav. E anmemtan nou fer nou popilasion osi vinn esklav. Lepep pa'nn anvi ki, koumadir, kontigne fer domine ar li. Samem nou pe dir ou tou sa bann sistem nou pe al aboli, konpri so provizion. Lepep pa anvi ou met lalwa kouma FCC vinn lev li kan ou anvi. Lepep inn anvi lazistis, lepep inn anvi ekite, lepep inn anvi ki li gagn enn lavi kot li kone so zanfan, li pa anvi ki, koumadir, so zanfan fini lor ladrog sintetik, tousala. Sa nou ki pe al met lord dan sa dezord la. Bann la pa pe met lord dan dezord. Enn la pe dir ou fou lot la la deor, trwa inn marye pike pou fou enn deor, enn pe dir ou li pou demaske bann la. Me pena pou demaske personn, tou dimoun so mask inn fini tonbe depi 55 an, bann trouve. Tou zafer kler devan tou dimoun zordi. E nou, nou pe donn swa, ou pa le nou, pa vot nou. Nou ale, profesionel, nou retravay nou. Get sa, si pena Roshi Bhadain, ou pou res zis Pravind Jugnauth, ouswa Navin Ramgoolam la. Samem tou. Nou, nou pe dir ni Navin ni Pravind. Me si pena mwa, pena Reform Party, pena Kailas, pena Geraldine, pena tou dimoun, be lerla li pou vinn swa Navin, swa Pravind. Ou pena zis sa de la, sa moun gagn 55 an. Be ki pou sanze? Nanye pa pou sanze. Nanye pa pou sanze. Wi, Jason. Mo'nn dir sa lot zour avek Jagdish Deerpaul a laradio, ou kone, ena de zafer ladan. Enn kote, ena le potansiel dabi par enn gouvernman pou vinn, ankor enn fwa, introuziv dan le drwa fondamanto, le liberte individiel de sitwayin. Li pe gagn bann linformasion personel. Me de lot kote, ou ena enn lager kont lakriminalite, ou anvi may trafikan ladrog, ou anvi al kone bann koli kan pe sorti, pe vini, be kisannla ki ti pe order ki zafer, kisannla inn koz ar ki zafer, ou bizin ena bann linformasion SIM card la. Be ena enn trade-off ladan. Me selman la, dan lame Jugnauth pa kapav mete sa. Anfet, si ti ena enn bon gouvernman, enn bon premie minis, ki pa fer abi, ki bien korek, bien zis, lepep ti pou dir pena problem. Pran mo done, pran mo SIM card, al may voler. Me zordi kan ou kone ou gouvernman ki ou mem ou eli met laba, li mem servi sa kalite zafer la pou li fer ou mem ditor. Be ou pe dir, pa pran mo SIM card, akoz sa ou pe dir sa. Me mwa, si mo ena pou dir kiksoz, se le timing n'est définitivement pas approprié. Enn eleksion zeneral pe vini, les eleksion zeneral la vini, nou gete lepep la ki deside, kisannla li met laba. Apre nou gete kifer ou fors fini donn tou aster la, avan eleksion la. Sa li pa bon. Be, lor zafer Silver Bank la, bizin enn lanket aprofondi lor kifer inn donn sa bann kas la, ki dimoun inn gagne. Ou kone kan sa bann gouvernman, so bann paraetatik inn met sa bann depozit la ladan, kas la inn sorti. Sa kas la inn al, sipa mo kone, mo trouv enn nom, misie Gupta, sipa ki pe mansione deor, kot kas la inn ale, et cetera, et cetera. Be, bizin kone kot kas la ale. E depi laba osi, bizin kone kot kas la inn ale. Me sa lanket la bizin fer. Kifer inn ale? Kifer inn ale? Finalman, enn sel repons. Dan ki pos tou sa bann kas la inn ale? Bizin reponn sa kestion la. Si ou dimann sa Bank de Moris, mo kone ki zot pou dir ou, zot pou dir ou li met enn konservater, enn conservator, zisteman, pou al asire ki bann assets la, ki kas la, bann kas ankor la, seki gouvernman inn mete pa perdi. Me la osi, le swa de sa conservator la, nou pe trouve pe met bann dimoun pros di pouvwar. E sa, mo panse ki li ve tou dir. Le 1er me, nou ankor pe reflesi lor la, mo panse ki se sera la dat ideal pou nou, nou prezant nou 60 kandida. Kot sa, mo pa dir ou, me nou pou bizin fini pre pou prezant le 60 kandida pou le prosenn eleksion zeneral dan le 20 sirkonskripsion e osi petet le de a Rodrig ki nou pou bizin fini prezante. Sa, se nou plan pou le 1er me. Dakor? Dot kestion? Mersi boukou. Mersi. Inpe long lakonferans de pres, me nou pa fer konferans de pres sak semenn. Nou gagn lokazion demann nou seki zot le. E kouma mo pe dir, nou remersie tou bann kamarad prezan isi, me nou osi remersie nou kamarad Alkiz ki mo kone inn pas dan boukou difikilte. Mersi det veni.